Yuav muab thwm tsawg tsawg los trade rau peb saib xwb yom, vim tias feem ntau ntau kuj muaj cov nug tias peb muaj peev tsawg tsawg xwb puas trade laib yom. Maiv no kuv yuav pais li 6 dollar xwb na, xwb qhov no yom. Muaj peev tsawg tsawg li 10 dollar 20 dollar yom, los tias 50 dollar, nyob li plaub tsib xees ib lab tawm kib xwb puas xa maj trade laib yom. Hais txog qhov trade laib na, tab sis qhov yuav npuaj no mas nws khwb kav ntawm koj yom, thiab qhov yuav npuaj ntau npuaj tsawg no nws khwb kav ntawm koj xwb yom, tsis tau txhais tias muaj tsawg tsawg trade tsis laib yom, thiab trade tsis npuaj na. Npuaj tiam sis mas qhov tseem ceeb tshaj qhov npuaj ntawd nws yog qhuas au thum yom, thiab kev nkag siab ntawm koj hais tias koj nkag siab tab laj npaum li cas yom, thiab koj txog koj tus kheej npaum li cas yom. Tam sim no npuaj los na yom, npuaj 5.7 dollar na, ces los peb trade, kuv muab 50 no trade seb mus txog qhov twg na yom. Kuv yuav trade li pab mas li plaub tsib nas this no, los yog tias plaub tsib order yom. Pais 6 dollar pom kaj tib xwb na. Tam sim no nws tab tom nyob cas vab xab las no yom, twb peb pom nws twb xab las tau peb khub lawm na, los yog tias peb theej lawm yom. Ok na, maiv no xwb li qub xwb yom, xab las li qub xwb. Yog hais tias nws ho hloov pais lawm no ces xiam li xwb, ho nws nyob cas vaj qub no ces kuv yuav kod order tam xus xab las cun kuaj thij uas xiam na, rau qhov tias nws xab las zoo nkauj lawm peb tsis zoo xuam tab laj yom. Ok, tam sim no kuj nce los zoo nkauj na, yog hais tias nws tsis muaj kas piaj pees li cas no ces vin pais tau thiab na. Maiv ntawm no yom, yog tias nws muaj kas xab vin hnyav vib xub thaib no mas tseem xiam os. Tab sis xab phaj no nyob rau cas vaj xab las zoo nkauj ntseeg tias nws yuav pim khiaum lawm yom. Tam sim no vin no yog ob order na, npuaj yog 11.4 yom, pais rau pom kaj tib xwb na. Twb trade los yog 2 nas this los yog tias ob order lawm na, maiv no maiv thib peb yom. Yog hais tias maiv no liab tau ces xwb li qub xwb na, yog tias maiv no ntsuab lawm no ces qhais os, vim tias peb pom ntawm no nws nyob rau cas vaj xab las ib maiv liab ib maiv ntsuab xwb na, ces yog tias liab dua ces xwb li qub, ho yog tias ntsuab lawm ces qhais na. Ok, ntsuab ces qhais yom. Ntseeg hais tias maiv no liab tau na, vim tias peb pom xus ntawm no thaum nws nqis saum neo tab los pais yom, ntsuab laib ib theej ham ob theej xwb na, peb theej ntsuab tsis muaj yom. Thiab tam sim no nws tseem lib nyob rau koj npaum li ntsej npees qab yom, kuv ntseeg tias maiv no vib xub thaib nws pim tau liab na. Ces los peb lub na, thaum tab laj nws ib nyuag hloov ntawm caj ib theej ib theej lawm no ces kuv yuav kod order pais li no xwb na. Liab ces xwb dua yom, hais tias ntsuab lawm ces qhais los xwb na, seb nws puas pim liab vib xub thaib laib na. Maiv no yuav luag pim tau liab thiab na, tab sis nws kuj rov qab raug das pais xab mawm kiag vib xub thaib ua ntshai kiag yom, tag ces nws kuj nce ib theej ntsuab na. Ces trade los yog peb maiv lawm na, trade los yog peb maiv lawm yom. Maiv ntawd pais rau xiam ces maiv no kuv yuav mus cuaj na. Trade li ob maiv ntxiv xwb.